Тайп-тайпарча тӀемашка дакъа лоацаш хиннача вай турпалхой сурташ хьокхаш гойтам хьабийллаб Малсагнаькъан Тухана цӀерагӀча мехка тохкамерча музее. Иштта цу гойтаме нийсвенначун наггахьа мара хулаш доаца герз бӀаргаго аьттув ба. Цул совгӀа, вай тӀемахойх дола тешалаш кӀоаргагӀа довзийташ дола документаш да цига хьокха оттадаь. Кердадоаккх, тӀема истори кечалаш бӀаргаго лоӀам болча наха из гойтам октябрь бетта 15-гӀа ди хьакхаччалца дӀахьош болга. Укх наькъа цу фусаме ваха хилар тха корреспондент Мерешканаькъан Адам. Цунга да дош. Россе герз довзийтара хетадаьд цар шоай деррига вахар яхаш дувц Пхиленаькъан Заретхан бос байнача къаьнага суртага хьежаш. ХӀаьта цунна царех хӀаравар вовзаш санна хетало. Сурташта тӀема турпалхой ба Россе, Турке, японски, кавказски офицерий бӀаьрча дезал. Малсагнаькъан, Бекмурзанаькъан, Байсарнаькъан, ГӀалгӀайчен кхы а дукха бизза къонгаш, царех хӀаравар белгалваьннав. Паччахьалкхен доазув цхьоагӀо лостам, сатем лорабара дакъа лоацаш. Укх деношка тха музее шера экспозици, вай мохк, вай эрсий тӀемахой хоастабеш. Вай укх выставка тӀа дукхагӀа шоай деррига вахар тӀема гӀулакха дӀадахьийта болаш бола нах ба. Мукъа де дале а, герза бирса Ӏамат десад, из латархоша бера биийдеш, тӀом лаьтташ дукхача моттигашка хиннад. Царех ала йиш я уж хӀара тӀема теш хиннад аьнна. Топаши, тапчаши, Карари Максима цӀи йола пулемёташи 60-гӀча шерага кхаччалца из хиннаб паччахьалкхен кхерамзле лораяра керттера низ. ХӀанз а тӀехьа молха йизза йола патронаши, бомбаши, царех хӀараяр гойтама доакъашхой терко тӀаозаш я. Килой Мухьмада ший къаман санна ерригача Россе тӀема истори дика довзе а, цу тайпарча гойтамашка цунна массаза дукха керда хӀамаш хов. Дула еннаш сона укх пулемёта хинна оптика. Из Ӏоотта-отташ прицелаца дальнее расстояние пулемётаца нах дӀабоахаш хиннаб, хьалха говрашца нах хьатӀабоагӀачарна, из пулемёт Ӏоотта-оттаяь дӀабоахаш хиннаб цараш. Юхе хьатӀабоагӀаш, саблашца дӀабоахаш хиннаб вайнах. МагӀалбика охкамаш дӀадихьача хана корадаь герзал сов укхаза хьокха оттадаьд иштта тураши, штык оал урсаши, иштта кхыдола шийла герз а. Ветеранаш дийна болча хана цар шоаш е цар дезалаш хьачубенна цар гӀирс ба гойтаме хьокха оттабаь. Цхьоро Ӏабдуллай цӀерагӀа топ из отставке водача хана цун командираша денна совгӀат да. Къаьстта боккха теркам тӀаозаш да фен кема. 1943-гӀча шера Россе турпалхо, Сийлахь Даймехка тӀема доакъашхо Оздой Мурата Псковски областа тӀа моастагӀаша герз детта чудайтар фен кема. ХӀаьта из ше лозаваь волаш каравигар цар. Цо чӀоагӀа тӀом баьб, цун 248 вылет я, цо барх самолёт сбить яьй. Цун наградаш я орден Красного Знамени, орден Красной Звезды, орден Отечественной войны первой, второй степени. 1995-гӀча шера президент России указ яьй цунна звание Героя Российской Федерации лургйолаш. Дерригача сурташта, герза юкъе тха съёмочни тоаба терко тӀаозаш хилар яздара машен. Цу тӀа болх беш хиннав тӀема корреспондент Зязикнаькъан Бахьаудин. 1942-гӀча шера ЦӀеча эскаре Ӏамал де тӀахийха цо чакхъяьккхай политически школа. Тха балха новкъост фашисташа детташ герзай пхьорчаш ду узамаш теркал ца деш, тӀема хроника кепа етташ Ӏаламате дукха къахьийгарех ва. Гойтаме дакъа лоацаш хиннача Ужахнаькъан Хьавас аьлар, турпалхочун цхьа истори довзар бахьан долаш, е тайпара гойтамашка дакъа ца лоацаш Ӏелуц ше аьнна. ХӀаьта турпалхой цӀераш, цар вахара никъ бовзар боккха лоархӀам болаш да, цун санна массанена а. Постоянно йола вӀаштӀехьадалац са, йола музее хиннай со ена. Ну, укхаза тӀехьа а ха а безам ба са, кхы а бераш долаш, укхаза хьажа чӀоагӀа хоза экспонаташ, хоза хӀамаш хьачудийна. Уж укхаза старый военный вай хинна, военныйча наха хьачудийна экспонаташ, уж дукха хӀамаш я укхаза интересно. Кхы а тӀехьа сай вӀаштӀехьадаьлча, бераш долаш йоагӀаргья со укхаза, Дала мукъалахь. Россе герза довзийтара хетабаь гойтам хургба октябрь бетта 15-гӀча денга кхаччалца. Мерешканаькъан Адам, Мержой Майрбек, «Керда хоамаш».